अच्छा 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 এবার তো বৈঠক 1,70,000 হলে এটা Arjima. Pini nil tum dame Amri Legislative Assembly non Assembly election of Han nomination nil tum file te kanglo la pen pini ke file te kang la ke ni tum India Alliance pen atiket pansil tum file te kanglo la pen non 23 year ni dame ele tum hala Alliance partner tum pen dame ni tum claim thuji dame pini dame nil tum claim te kanglo lalo nilitum ke pulo Karbi Anglong Autonomous Council an a powerful autonomous council non banke meaningless autonomous council cheplang dedlo athema state ek dak nang jok root ajok six schedule banke a power of dedlo lasi nilitum ke claim banke assembly arlo lodun lo blo tangte Karbi Anglong Autonomous Council long a power puthot kapa chewan thi panil tum claim dun po example Assam Direct Recruitment Act dak six schedule arlo ke nang apply une directly ke sita ladak nang apply det report nil tum bangke six schedule a power bangke ave det lasi meaningless autonomous council non semar det report nil tum APSLC tum puthot alliance pen meaningful autonomous council ni tum chewan tu po recruitment process pen chenglok kaprek tamen ni tum jakong chewan po lapen autonomous council jakong ke chewan thi bansin ni tum claim pon po lapen Karbi ara ke mang autonomous state labang so bangke ni tum odd head pen sin ni tum kapat chuni pan ning je dun po lapen Sara angtong tiga third election throni pulang pana la ke itum kadu beta theklong lo party level le nitum lang litum ke wangali dello athema party pen official candidate issue edlo paklang edlo pangdak edlo alliance candidate paklang edlo la so pen yong se lang li thurji blo tangte la ke independent ben si thuri ta thur la la pen sar ting thur ke theklong ke default town la pen town na akung kunganan itum ka ching thur ke theklong leta sita rong dam lo blo tangte ka ching thur ke theklong le 90% arada tum ke akisung sai de lang nini ni thoma frang tomon thepo wang matedi rong ban genil tum phone ke receive sikiun elo ni tum ting ingjar edlo hemi hum ta we dedlo pusin tum birta long that shows that rong ke development le lepin lang rong ke kaching thur le lepin lang buke ang thek lang si son du lang yong se ningje loblo tangte asipini si ke cheng lang tum nomination file tang et mo scrutiny tang elo bon tangte feel long sin tum ningje choibo